Pang nemu yoyo. Ngingetang iba nu. Bangun pok desa rai geni ke. Liku sing tekun. Bin bangun bin pok. Mata gedé pesu. Jam kuda kal pesu. Bin ngipi dedari liwat. Ternyata di PKK di muka nongosin pules persis. PKK né merero di muka. Jero nongosin nak mati. Ibu lagi sing tahan. Tuh, Betara tiang nyelang genah dikit. Samping tongos wayangé pules. Nyak, baca nak mati berjamaah, iraga jak telu merero jero pinang. Tapi sing kéngkén, oh, ngayah pang maan, makemit pang polih. Nunas pica pang polih, yang penting iraga nyidang pakedék, pakenyum, paras paros, semeton sami. Tuh, anu mau. Ngomongné linggah purané di lapangan sepak bola kan. Penontonné beda terus mang jelek. Kumpul niki penontonné busan tiang nepukin penontonné menang aja luak, pulang aja. Mau balik, Pak, balik di jauh baco. Tapi nak seken mangkin niki astungkara suéca ledang Ida Betara sing ada ujan puan ngigel blusak. Itelun ngigel mecek-cekan. Kok kanti kemang batis perginé. Batis bicara batis jubel kéné tuh. Bin mawak, bin momom, bin mawak-mawakan tuh. Iraga baru ka jumah, guru nanakun kijeng ngigel mara pak, kété mau papa bunga. Asal mau ngigel, iraga cekunane demen kok gitu. Kijeng ngigel pak, gitu. Coba aja pules cuma. Pules gini, Bu. Apa beliang pas mani dia asal mau ngigel jak doang. Kenyir bungutné. Kayang jet nyak jet enmek pules. Tapi misi ngging gedé tak, mana apa ini keplit, keplit. Iraga ngenyetang guminé, wah, jani itu gumi koné gerubuk, tapi yang penting iraga happy. Iraga nang nunu kubil mana ini? Ngenyek-ngenyetang ibu. Namo, namo, nah. Asalnya sing ada jelema di muka. Wah, itu gitu makin. Kadang kuat yang berpikir tuh. Zaman iraga pidan nyak mau balik drama gong aja ke ken mémé. Plus, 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 plus. Main pesu drama. Pules sangkol. Asal gua pules, jangan gua cuma. Nah, nanging cak mémé ini mau balik drama, ngapa kacang, kadang-kadang kuaci. Tuh, zaman pidan, asal gua mau balik wayang, mau balik drama, mau bekel kuaci. Ulah mudah itu. Uling melut, uling nyesek kanti melut tuh 15 menit. Bekel kuaci 15 bungkul, betelung jam tuh anak. Ya, ingat ya, udah jerit-jerit aja tuh mau bekel kuaci. Pules angga beda ke malu. Bu pules iraga nanangi cak méméné balik, Bu. Bu ke bangun iraga semangat jam 5. Dramane bagus, Bu, bagus, Bu. Patih Agungnya ngamuk. Terus drama bisa ngatu teko. Itu nak nguluk-nguluk bilang. Menjani panake uluk-uluk, Bu. Iraga mulusang panake. Ini panake dong. Buke, buke. Mana? Mana? Ada barong, ada barong. Mana? Mana? Jangan baru umur 2 tahun, dak. Jangan kamu kerauhan begitu. Ini ada viral begini kerauhan pandemik, ya, nanti. Sebunyi nyahan gue ini jadi di pempatan kerauhan daglang dengkleng. Aku ini hati-hati, mungkin jujur niki, hati-hati nih. Jangan ngenyetang gumi ini bejani repot, apalagi raga sareng sami lan bareng-bareng nunas ica pang sing cara gendingan. Melajah kebatinan pelih agulikan, yén sing stres pasti buduh-buduhan, kok biasa. Di umah jangan buka tato. Kemek di samping kayu itu. Kan nak miring, ternyata miring. Nah, coba tukul-tukul kayang bonge, tukul banyak. Begitu pang sing ulung limane srep langsung itu. Aduh, pelme bencol nih kita tuh. Ning lah nyamui tompel, bebangun nih pokoknya. Bel. Mangku tuh, woi, mangku tuh. Aku tuh. Nah, kupel. Swastiastu, Mbak, nggih. Tim penilai kabupaten sampun wénten. Titiangé mejas. Penilai saking IKIP PGRI sampun prasida, nggih, semua. Bapak Rektor, nggih? Nggih, nggih, ayo, ayo, Pak, nggih. Waduh, makutang né besik bangké-bangké anaké. Néh, salah. Dia bisa kutangan ini. Yang bubuk lah di sini, bubuk. Ih, bagaimana kayak di bubuk kepala? Yes. Swastiastu, nggih. Boleh. Oh, naik. Nah. Awas dulu. Barak matanya. Eh, udah benyang, amannya ada tim penilai. Lo adané gamelan olék tamu reretan. Sangat mangku. Universitas Gajah Mada. Ugra pemikiran. Kuat Ida Mrajan, Bu. Ada sih ini. Sing adina nyén lingsir montor, jero jumah cang lingsir montor suba sirep maboreh. Ini kuat Ida Mrajan. Iya, nak bakti ke sesuunan, kalau nak begadang. Oh, Pak. Jumah citra ada bakti, kalau ngabang kau. Jumah cang Pak Bakti ke sini mulu. Bakti ya, Bakti. Nah, bakti ini, lingsirnya semua ke penglingsir yang kau gaé, yang sing ada tu ada dia ada ibandi. Moné pemuda ada liuné yang sing ada tu sing ada ning idang pemuda ni jalan jani, kalau hormati penglingsir pengawal di. Sing gitu, ajiang ada raman dia, kalau raman cundang raman tinggal sing nu. Karena ci sing dewek ngajiang nak tuan nak tua, karena kita tua tu pelatihan. Memang raman ci ajiang ci. Iya, ajiang, depo dia nemu ye nanang, nang mau medar. Dia aja nasi ini nang medar, nang kurang mati beda satiban. Payu ben sekat tiban mati. Iya, di kono. Nanang, kai. Sama ini kono mati. Maksudnya maunya mati tidak jadi. Oh, okana mati. Okana biar nanang, ben okana. Nanang, eh. Nanang ci orin cinga nyampat. Orang ci sayang. Yit nyampat itu kegiatan banyak ya aktif nah dua sedadi oyonya coy. Cang mersayang ya nanang jangan do nyampat nang, do ngepel nang. Itu lega mau kayak gitu. Itu lega? Itu mula. Dia mau sing lah, hai, dia kalau dini lah tinggal di Apa ada gumi nih? Ini ada nih gumi paling tengah di dini. Apa tuh? Dini besawo gunung udah wajib bang dia di gunung mati dini besawo nih. Kalau ada gumi sawo gunung. Artinya gitu artinya. Tuh bocah sing nang. Maka gumi hebat ditu cing alih Calonarang pang cuprit kene kongose. Biasana diajang ternyata padi bomo pulau. Yén dini Calonarang judulné lén. Apa? Kutus Rarung. Kutus Rarung. Yén ditu Calonarang. Apa? Warung ngedig. Kami sih nak ngedig ya. Mulai itu ke Calonarang, kawan, ketiga, bukan rata. Dalam, oke. Komit, Bu. Udah. Tiang yang ngemit puraan, Bu, ini. Bu, ya, Bu, iya, mau budal, mau. Mau, daripada ya, Bu, metani padi kuning di muka. Makanya pindah ke kantor raya, ke ditu kantor raya. Pindah. Jadi, kamu, main pindah. Hah? Main pindah. Ah, yang di muka dini karya pindah dini apa sih? Ci sing inget ijo, ci. Pak kuda, ci, pengayaan dini ulih panjang nih bener kanti long gini jadi. Kang tawa, ci, itu berkembang hidup dini. Lajin menjadi lemo. Ada masih kacang kene, oh. Pajangnya berangkat. Apa? Lunga gitu. Lunga gitu kan. Kita dari pajang pahlawan dong. Apa dong? Raden Patah. Terus cik itu biarpun ini lung di dekorasi di ngalah, coy. Kene dari sawah gunung. Penemone kalau mau pasang. Penemone kalau mau pasang dong. Sis, kita suruh melihatnya, maro apa tawang sih? Menjual lagi pemuda dolo, Makanya nak dini nak hebat-hebat, makanya ini nak luar biasa. Pemuda bani madan kramo kene nak mempersiapkan yang bin mani nih. Kijang usul iki, yang sakit ada Calonarang. Iki lap mai. Tinggal ampun jino, kulit ini medal. Adi ci ngatur purang ci. Di cerci meni sadat asana tu. Mani, mani ditu buka Calonarang merap kalau raga sing walih tu. Oh, yang sing walih, bohong. Ngepak begini, pak begini, sing. Daripada nya i orin sing alih cak sing. Sing maksudnya lah. Li ditu su. Ada lagi itu yang lagi itu beting gimana penonton yang ini, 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 ini. Nih. Oh, ini caranya itu kaburane kauhang bedenya. Kaburane. Nah, atau kene carane, sira meduwe care riki, tukar widange purung. Nih. Wuh. Ini sira yang meduwe nih di muka nih. Kalau memang dijual, dia kan pembelinya sing habis. Kamu itu, itu, itu. Oh, gitu, nah, nah. Ini, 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 ini. Nah, kamu gini lah. Oh, gitu. Karena tanam hati. Oh, gitu, gini caranya tuh. Apa caranya? Nah, to kéné sané pura kisid. Ini saya kira jadi caranya, ci kisid ipan ci, kremasi lah aku. Jadi pikir ya kamu. Tadi yang mau genap akan ipan. Jadi cara mapi-mapi dulu aku. Ini kayang tuh yang bin mai, bin timbang, makanya kan kalau orang orang mau Bener. Beli itu. Cang sing nyoh aja kita udah izin aja di mah kalau nak lihat nih. Cang kena, Pak, yang biar, Pak, sing nak mondok kan. Sing juga nak lu. Sing kayang tuh Cina orin mai maksudnya. Udah. Orin belas di kongos besar. Ini maru puluh hebat. Hebat. Sugro, maru cang pulas nak berdini cakenik. Anu semut. Apa itu lah? Jalan. Tang Ida Betara kan medal maro. Ini ke cang pulas langsung dari muncul. Itu. Di cang pulas mata cang hidup lima ke bergerak. Ida Betara medal itu pusat. Itu. Iya, aku pulas kéné. Dia sombong si pulas nyingkrung kéné tuh. Oh. Mula-mula menék pulas nengok Ida Betara. Poléng warnanya itu. Apa? Tolé cang puke. Cicik, cicik, orang. Serius? Iya, so, nah, cing lain jalan. Cang kedidian, cang itu. Kéné dua toké. Cuma nyukur. Ayo, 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 duit, duit, udah, duit, udah. Orang cuma asal apa mau kebar duit, duit. Kadang kan di bersembunyi. Kadang siapa cuma mewek, kan ngejak ternyata. Cuma cang kan di pangkung, cang, iya, memah lu, gitu. Karena cang aku pangkung, ternyata. Yén to orang cang di bumi nengok tuh, gitu. Lain dia. Cang mau balik ini, mau kenal, menang, tidak menang, ukur munyi. 17. Tundun. Iya, tundun. Toké itu masih cimecuak, kan? Minta ke di aja, keren itu. Dong, dong, nak kita mau tes-tes kadang-kadang. Nah, mau munyi toké malah cuman sisi nino. Masa? Ini, beda-beda. Tompel. Dia mana ngobot bungut ci. Sing ada toké orang tompel. Ya tadi ada toké belah tompel, cang beli bungut lagi ya. Itu adalah bungut ci beli, cang. Nak bungut. Nak bungut nengok, bukan mau munyi, gitu. Oh, ya, mau gitu, mau isi, mau kayak asing. Asing banding. Mau gitu, mau pamit kan ya? Mau pamit ya. Aku minta ngundang mai jani. Kono balik Polres, kunci pules nih, pamit malu. Benengok nah, si kadé siapa? Benengok nah, kéné aing. Mulai biar itu macam tadi munyi, silang. Aduh, kasih pagi itu kecil, orang ci Betara, nunggu Betara besombong. Biasa. Itu di lemah nunggu Betara, dong. Dah, awakné kudu zaman Kali Yuga, sing ada dah idang Rebo Betara. Dah, ajum aja idang. Nah, Bali itu hebat, oleh. Sing ada hebat-hebat, iya kan, Rebo Betara, sing ada iya hebat, iya dah hebat, tapi Rebo Betara, dah, pas ajum, lagi lemah, sing ada lagi idang Rebo Betara. Sing Rebo Betara. Iya, sing idang Rebo Betara. Sing Rebo Betara. Sing? Suud dari mangku, suud. Ini jauh lagi suud dari mangku. Yén sing tepuk Betarané to apa kalah tebang sih? Dija to kita Rebo Betara. Betara to nak rasa apa pada cerita bio, mungkin cerita bio. Tawang ci lalah. Tawang ci kita lalah. Oh iya, kéto benci mabasa, apa sih tawang? Dija cerita Rebo Betara, tawang, buat dia. Penipuan to di pura dalam sini to. Inggih. Bukan hujan-hujanan to. Nak sama narang to ya. Kemudian ci negak, oh iya. Nah, kita ya bendesa, dina menas sing kerama desa maka sami. Satukan Ida Betara, Ida Betara, Betara. Betara. Bojo Betarané. Oh, iya. Ajak ci bareng mecek-cekan di Betarané terus tepuk ci coba. Oh, no. Tapi kan tepuk Betara. Tuh hebat nak Bali itu. Midang Ida Betara dipersonifikasikan, makanya ada personal God and impersonal God. Wih, bisa bahasa Inggris, Mas? Bahasa Inggris udah jenek lah, ya. Masa? Iya, balik film Jepang, film Cina nih bahasa Inggris tuh. Film apa? Film White Snake Legend tuh. Film apa dah? Ular putih tuh. White Snake Legend. White Snake Legend, no, bungut. Jangan macam film Lembaga Sensor Film menyatakan film White Snake Legend lah dari dulu. Tulisannya White Snake Legend, bacaannya White Snake Legend, bojog. Sing bojog lipi. Bojog tuh. Makanya kéto Bang Gajeng menjadi lemo tiga ci kumi jo. Sawo gunung nyenyen sing nawang kumi sawo gunung. Kéné banyak. Bang di pempatan Pejeng. Persis cara di besakit, man tipat, man kacang, man mau balih, man. To kanti ka Upin Ipin mau balih nanti. Terus sing Upin Ipin to nak metekul di batis panakné to. Untung mani makeber, bayang panakné kerauhan. Kan mula demen cang ayah mai. Mon ngebayang to. Apa bedaji lemik ku ngoceh. Cang ayah mai. Misalkan sumpah kéné iki Betara, apa sih bayang? Kadang. Cing, cang, aku kedua, cing, kedua, cing, ayah biasa. Dimulai muda, ngelumuk bungut, cing. Mentok, sing banci, cang. Wah, dah nyambung dong. Cang, ayah, sing, cing, sing, itu, mbak, cing, cing, cang, ada, cing, dah. Cepok, ada, cing, dong, ngelumuk bungut, cing. Sing, bukan, sing, cang, ayah, ke cabang orang, cing, ayah, peros, nih. Tuh, kadang, udah, cang, kadang, cing. Mun kan bukan ibu. Benar, benar, cang, cang, ngecim, kemarin, cang, pes, kawan, nyamuk, sing, lidang. Nah, makin mana bampis bolong gitu. Bolong. Ini ingetang orang nyaman-nyaman ya tukangnya separuh itu pis bolong asli ya, oh. Tadi kita nih. Itu pis seng aku. Apa ngalung, apa mudah, naik? Ini gitu, wah, mana lekat seng-sengan. Sing ya gitu, nah kenapa pis seng apa mudah, kata wanyi? Mana yang mau murahan, gua lekat. Sing. Nah, halo. Iya, iya. Nah, adan mayadnya orang ngeget tadi teh, yang penting tulus ikhlas. Nah, itu simbolisasi, dah ada aja. Oh iya, simbolisasi sih, halo-halo, mayadnya itu aja mesti ngodalin gitu tuh. Nah, simbolisasi tuh, nah, coba ngertiin tuh, payah sini tuh. Karena iraga mayadnya di Bali dengan keikhlasan dan penuh rasa bakti, maka semua yang dilakukan adalah dengan konsep seni apa yang kita miliki. Dia sok lawan agama gitu, Cik. Agama A, A, tapi tidak begitu langgeng disebut dengan agama, agam A. Dah, gua aku mau munyi kan lagu lu nanti lagi ini kan Cina blok-blok ini, sawah gunung orang-orang hebat. Kenapa mereka diam semua? Kenapa? Ya. Tahu game? Tahu game. Tahu angker. Jas, jas ini cingak, jas, cingak. Si iya, emblem, asam urat ini. Asam urat. Si emblem itu. Ada membat. Oh, asam urat. Nggih, maka bodoh. Mau ciri aja dah dua beli, nggih. Iya. Sing mau gina mau silau nu kene, mau ceklek. Oh, bapak entah bilang gitu maksudnya. Oke. Enggak gitu, matang di mata. Boleh gitu? Ini yang lima, langsung panjusan. Ih, cek mulu pada bangsat. Dia kayak itu anjir nama anjir. Mun aku mati, ini yang pegang, jangan baca so, ini nak sini. Dia nak mati, nak gini lu boleh, ha? Dok nak lingsir banget, nyanyi, DJ aja nak lingsir yang mau balik. Yang mondok. Angkala da awak aku tadi ngomong yang lingsir. Loro da ada sing angluyaken sing kang atenayo. Muni nyén nama sare dini. Kemudian main sare, ya. Eh, iya, iya, iya. Eh, mana liak, ibu, eh? Kemudian main masalah. Dalam lagu ni, meninggal main masalah. Sing masalah. Nah, alit kuwi. Ini orang kakak. Wong. Kau mau kecil cara dengke, dia dengke. Flat, kok. Di sini, iya, iya, Bang. Iya, Bang, pikir. Mirip kadene kedendam ibadah. Semangat, semangat. Ya. Kamu bayangkan, persis terus dengan duke dunia. Antara nu sadar di sini. Aduh, Pel, Pel. Sing suud-suud, wih. Memang ngali lawah-lawah malah. Eh. Jika kadang perlu hidup tuh buat doang ji. Yang kalian nak pindah ke sama kemit ke sama di pura. Yang pindah kemit di pura doang ji, tiba-tiba aja ben wit. Iya. Ji lima aja jino adang. Lima aja jino adang manis. Saya doang ji. Sing mau pulas, oh. Sing kemit ada itu. Kan nama kemit mula apa galang ke pura pulas gitu ya. Sing kemit ada. Apa ada? Mekisit pulas. Nah, bisa pulas. Jin mau lima cadang, masih semangat bangun jadi. Oh, ada tua apa jenang bonges ini pagi. Ci sing lagi zaman-zaman gitu, batis gini odol, gini gini, oh, siji anu tuh, benang tuh, tutuh jadi tali itu dibalik, dia ngenjit kok kena libong, tanggung kena mau ngipi kan di sarut taruh bakar, batis beri ngentung sing idang. Sing dadi wit gitu. Nah, zaman cenik-cenik, angkal ada zaman nakal, ada zaman nak sing, sing tak kucing tu dia pesuruh. Benci kesiap. Sing nanti kalian cicang bidan. Orang-orang. Wah, tidak. Adi cap le, cing dia orang sah. Eh, cing, cing aku cing ni diajeng Betara, ni diajeng pura. Cing ada ngendot pada mesin. Belum. Apa, Ci? Au. Berarti ada. Wah, dong gara-gara cing ngentut tuké mah kesian. Iya, ada tuké, San. Tuké berdua. Yén to orang tak, yén ulah cang, tompel bangun ya. Masa? Demu getap ya tuké. Tuké sebenarnya. Mémé, kamu céméng. Oke, sebenarnya. Apa lagi? Céméng, Ci. Céméng apa? Siapa, Ci? Apa? Céméng, tadi kena anu tempat cek itu. Sini lo céméng, Ci. Sing? Ada. Kenapa? Ya, berarti sini, Mas. Sing? Dah, sini, Mas, ya. Sini, Mas. Céméng, céméng. Betul, céméng. Ci, sini ke pulau. Masa lagi ke pulau ini, masa di Céméng, sini di pulau. Céméng. Lu masa lagi ke pulau? Wéh, cang dini. Jumbiang. Malih WC. Awas, wéh, nggak ada apa itu. Kita apa, orang lain dong. Cedok. Cedok WC, Pak. Iya. Tadi orto bolo. Wéh, hati-hati, banci malu. Hati-hati, banci. Hati-hati, banci malu. Apa? Bangga, terus pun ada nang ngencah itu kunci aja. Ayo, barang-barang aja. Lupa aku di Sing nyidang ngencah ya, cedok lu cang apa? Eh, si kadén si pancing ya. Tadi kode. Yo, wih, kawan-kawan cang pesul ini. Tadi explore sih kok mau sendiri dia. Ini dia bangun apa besik? Sing nyidang nyiram ya, cedok lu cang apa? Apa? Mau stres. Aja nih, ada. Apa ada cici cuma nyam masih. Nyam sih kedinginan di dia aja. Ih, di sana nih. Ih, udah, itu dah. Oh, udah, udah, oke. Masih sana dong. Udah panjang. Bisa oke. Ada di sana dulu nih. Si Mas Odi sih. Ini kok dinya itu bisa ngadok nih udah cuma saut. Coba, coba, iya, ada itu pasti Mas Odi ya. Bisa masih kawan kan. Iya, bisa, apa sih? Ini kan ada sama saut baru. Ini ada. Udah ya, blok. Ini saut. Udah. Hah? Lu bingung, Ti. Lu kene apa? Nah, kan mau tinggal. Oke, tidak nunas ring Segegong Windu Kumara. Apa ada nih? Hah? Burik. Apa? Tadi ada burik. Murik. Muring. Muring apa? Kenapa muring, Ki? Ada. Kenapa muring, Ki? Ada. Mesti apa ya? Muring ini lagi. Muring, muring, muring. Aduh, lingsir sakit kene. Kene, muring. Muring sih kawan. Kok takut aja tapi kok muring. Mungkin bang kamu lah. Mungkin maksud bang lingsir ini sebenarnya. Ya kan depan dia aja bang lingsir tapi yang kene caranya ketat yang mulai deh. Weh, waduh toko ada ben. Ya baik itu cara-cara itu. Nggih, nggih. Mik-mik kan di barang yo. Muring sih kawan gitu dulu sih. Muring lagi nih. Emang mau muring, muring apa lingsir apa mau muring, muring dong? Nih. Nih. Ini tak bisa kan dia mas. Muring. Ini mana Pak UG? Musik. Oh, muring. musik pengiring. Ini boleh musik pengiring dia. Boleh, boleh. Oh, ini kene, kene, kene. Dia rebut muring. Berarti sing gong rebut apa sih? Muring tuh nang musik. Lu ada muring. Iya, muring tuh binatang dijit-jit sapi. Dia tuh jit sapi. Misi. Oh. Cung dia. Sekarang muring. Musik. Mungkin dia song cunguh itu. Itu kan begini sih. Wih. Kemana rebut muring kan? Mungkin gede song. Wah. Mau bangkas apa mau kesiap? Dah aja cijoh kene nanti sampai konyang kesiap. Bisa kebin puan alit tuh sing ngidang sirep. Cang berpikir, yén cang ada ramane cek matian cang gini. Ini biru nih. Oh, ingat tuh, Dok. Apa namanya? Namanya Gong Gé. Gong Gé. Gong Gé kelas berapa? Baru deh, tadi sudah mau ke siap ya. Bagus itu pertahanannya ya. Nanti bubur lagi, om dah kedang lagi ya. Nanti kalau kaki ada ngayah di sini, omnya tiap ampak aja bubur. Enak, bogé tadi di dhuwur kita mau. Né mut benyah né ngedeng mati. Kanggo pas ngigel kedang. Jadi kayang bo ragané beduur, kan ragané di prajuru. Oh. Ragané pun ngalih ke Kontong Mas. Oh, udah gitu? Uling Gianyar mau ngalih. Dija niku umahné Tompel. Niku, niku, niku. Tompel dija niku. Niku. Wancil bu di balé dangin. Bangga di balé itu. Ini orang kan, itu mau pacik. Foto di balé dangin. Aja. Jago balé dangin gini. Nyalin masih. Wih, kan boleh barong dah. Nih, pas sengap, ora. Alih, dia mangku sengap, dia nih. Ciba di balé dajong, kursi roda. Begitu. Dia buang, buang, buang. Sokir alih. Alih, bukan. Orang bule aja apa kunci kan? Kunci. Ternyata kunci pintu. Kunci di pintu. Ternyata, yuk, boy. Nu seger kayak gitu. Nu seger kalau paling di tengah. Apa kunci? Tidak, boy, dong, Ki. Waktu man nyatur nanya, juga lenyap, Ki. Ini jam depan, Ki. Nah, jadi yang nunas ring segegong. Muring jelek. Karena itu muring ada segegong, aku muring. Muring, wih, boy, muring itu dijijit. Kan orang jauh, rumput muring tuh. Segegong muspe. Muspe? Musik pengiring. Muspe ada. Ini, ini di Jogja. Pengarang itu. Itu mau muspi. Muspi. Muspe. Oh, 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 bukan A, oh. Musik pengiring. Sing muspa. Muspe. Oh, ya. Muspo, musik pengiring. Musen. Musen apa? Buron itu. Tidak membahas nama, nih. Oh, apa bahan nama? Mungkin, Bos. Ini ibu mungkin. Bu? Ini kedap, ah. Kan dia mangkuk kedap, ah, gori. Ini nih, kok. Ya, kecil-kecil kalau orang ke dalam. Kan dia master, kedap. Jadi anu nah sering gong muspel, mangga ledang, ngamel niki bungut kucing ini. Gong Dé, Om dari sana ya. Jangan bubuk, Gong Dé lagi ya. Ini kita cokornya lagi. Kita gitu ya. Ya, ya. Dia beli. Oh, itu kreativitas anak ada itu. Cening. Bang, tap-tapang sungkit. Nah. Nah. Apa? Apa? Apa, Gir? Nah. Apa? Apa sebenarnya nih? Sir. Eh? Nah. Hijau, hijau, hijau. Kuning bisa lagi. Ah, sareng taluh. Kuning taluh. Sampai kini-kini lu yang kita. Timbal ini aja, Mak, biji dengki. Oh, ternyata loh. Ini yang salah tampil lah. Belum. Ya, ya, tenang. Ayo, apa sih, apa? Bungut sih, ngugut. Ini keadaannya tenang, lo dekat, kan? Ya. Cuma, ini tak ciri nih, ciri kene-kene, mau nih, magang kalau lihat nih. Kalau lihat nih, pernah ada cenik-cenik, nih, mau umur 3 bulan, ini udah lo. Ya, ini mau kalau lihat. Memang ini liak mana lo? Ada talo, Pak, liak mana lo? Malah besok ada liak memanaan, dan ada liak mamalia. Mamalia ada kok. Mamalia itu ada ya, kan beli makanan, makanan ya, ya. Mama, makan ya, ya, mamalia. Sing nawang mamalia. Apa? Ini saudara, ayo mamalia. Waduh, mau kita masuk sekarang. Apa saudara di sana? Sing, belum beli itu, bangun. Ini sing nawang. Oh, kene, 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 kene. Talo, talo liak. Anake ini kene. Dah sombong aja ngomong-ngomong liak. Engken. Ada cerita nawang-nawang ngomong liak. Engken ada. Kemudian aja ngomong liak, talo liak orang sih. Main dia tidak mau liak. Liak kan masih ada wujud liak, kawan. Dia cuma mau wujud liak. Ke Tabanan apa-apa. Engken. Biasa liak beli bubuh semua. Iya. Wan begitu. Cucian dengan bubuh liak paling alih cici dengan bubuh cuma mah. Liak biasa mah bubuh semua. Oh, liak tuh. Biasa Tabanan, Tabanan tuh bahasanya liak. Hah? Di Buleleng bahasanya cicing. Oh, ada cicing. Di Gianyar ci. Oh. Nak bahasa tuh liak tuh nak bagian dari perumpamaan diri gitu. Maksudnya kan? Yang tuh kasih ngerti maksudnya. Sing maksudnya kan nak bumi gerubug. Ini orang. Sang, usan itu nak mati usan di seningan pisan. Dijam. Mati lembu kecak. Ya. Apa nggak amah ci bagian lipi gitu? Aduh, ini apa kayak lipi apa emangnya cak? Kami kurang ada lipi. Awan. Sih ada betul pesing. Eh, ada siapa sih? Ada. Berarti sing covid. Apa hubungannya covid? Mana sing ada tuh covid kok. Ada siapa sih? Ada. Kenapa yuk gitu? Yang mana? Si gendut apa sih? Ada siapa sih? Ada. Tapi aduh ya. Eh, itu yang mau bagi. Nah, ada bapak sih baik. Selalu yeh got ane sinten liwat rong tahun begitu ya. Oh, cara nawang kan kita ada got, kita ada ngoseng got sih. Ngomong ada yeh got sing liwat rong tahun. Ini gua nih. Mun ibi dong ngoseng jangan sing liwat tuh. Got eh. Eh, jalan. Ada masalah sih. Aduh, punya dulu. Iya aja, tapi jangan. Jangan, jangan. Napi cingotang liak? Gumi sawa gunung, gumi déwa ratu tangan ke gini. Sawa gunung. Sawa gunung. Sawa. Ci mau campah dulu, ci dulu. Ih, sawa di gunung, ya caranya tuh coba ci pikir. Ada anu bisa sawa. Sawa gunung, sawa gunung, gunung ini dadi sawa apa sawa ngoyong di gunung? Sawa mah tumpuk-tumpuk pidan cara gunung. Oh, adanya sawa apa sawa? Sawa apa sawa? Sawa itu bisa sawa, karena gajah anak kesalahan. Bisa dini sawa. Sawa. Nih, ditu umahné. Itu. Tahu? Oh, di dini mau kudo. Ini mau kudo. Mau kudo dini dah. Ini kan ada gumi. Oh, sawa gumi gunung. Pajeng, gumi pajeng. Pejeng. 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 Oh. Sawa gunung, oh. Umah kudo. Oné dajan di besik nih. Jagakan. Tangan. Eh, jembatan pegat tuh. Banglan, tadi sing nawang gumi di bang. Ditu Banglan jembatan pegat. Jadi itu satuangan nak gumi nak kéngkén nyasi raga tugasnya menjaga. Menjaga-jaga di sini. Nah, itu mantita. Menjaga-jaga, nyinawangnya liak, lapat-lapat, ajak jok, aku ke pasar seni semua. Aku dah.